najočakávanejší let na mesiac. Ja si neumím predstaviť, co víc si přát. Ale ďaleko od domova... No, není to nádhera? ...sa nečakane zmenil na zápas o život. Zopakujte to. Just nemáme problém. Teďka budeme improvizovat. Tom Hanks. Člověk nikdy neví, jaký sled náhodných událostí ho dovede domů. V kultovom Kine Plus. Apollo 13. V piatok o 20:25 na Pluske.